Machinery and General Dealers kupwekesa ulimi komanso value addition pa mtengo wozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, ma groundnut sheller, ma thresher opundira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma handheld power tiller tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma chaff cutter, ma grain crusher opangira ufa ndi chakudya cha nkhuku ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani Catholic Private School. Phone 0984 519 062 0883 431 321. Siku langati lero lachiwiri nthawi ikamafika pamenepo timakhala tili pano Gwede ndiye program yake Mibawa television creativity that dazzles. Inu kukhala kumeneko ife kukhala kuno kumakambirana nkhani zosiyanasiyana zofufuzidwa bwino pano pa Mibawa television. Na mwa nthawi zonse ndimakhala muno ndi Steve Kondwa Banda amene amati uzukuta nkhani zosiyanasiyana. Ine dzina langa Happy Kasinja Banda. Mukhale pomwepo chifukwa mtsogoleri ameneyi ndili nayenso muno ndakulandira Steve. Ndathokoza. Unasowa Steve. Basi mapuma pena. Wapezeka tsopano. Ndithu mafona bwera Gwede wa yes. Program isingate. Sizatha. Olefe kuchoka padzabwera so ina idzapitirira. Chifukwa kuti imakamba zinthu zona zokha. Program imene ya Gwede. Ndipo timakunyadirani nthawi zonse. Akakhala pamenepo. Ilipo. Mafurika kupuma pena trophy. Mapumira kaya. Amalawi ali nchidi kuti lero Gwede idi bwedesere zotani. Ndipati tiyambe nkhani yathu yoyambirira mwenye amene adasowa nthawi iyo patha miyezi ndithu iwiri mmene kuti amwenye wasowa ku Lilongwe mpaka pano. Inu kodi mudafufuza zili pati za mwenye wasowa ku Lilongwe. Mwamba useka atu. Nkhani ndikuseka chifukwa nkhani za ku Malawi zimango zingati padaliso na ya gala ku State House. Idongo zizira Chete. Kodi nkhani ya gala ya ku State House wasowa polo ili pati. Kudasowa bajati timati ndani Samisa Krani amada bedwa ndi anthu. Tuwa lukuswa ntengo. Mpaka nalero apolisi sakufotokoza kuti kafukufuku alipati yes. Nzomwe zopatsa mafunso ochuluka komanso kupereka manong'onong'o ambiri yes. Chomwe Amalawi adauzidwa kunali ponena kuti galimoto yapezeka ku area 6 ya mtundu wa Toyota Fortuner yes. Koma sana uzidwe kunena kuti galimotoyo inali yandani anakabwereka ndi ndani itapezeka chinachitika ndi chani muno kwa galimoto ngati nali obwerekedwa amene mphekesera zimanenedwa amanena kuti anabwereka ndi ndani ndipo anatenga kwa masiku angati galimoto yes. Kodi muno wakeyo anthu amada abwereka galimoto yakwadziwa zonsezo sitidauzidwe kuno kukhala galimoto yapezeka ndi kodi galimoto pano ili m'manja mwa ndani adampasa muno wake kapena ili m'manja mwa polisi. Tinayenera tiuzidwe zimene zonse. Mukuona zinthu zokhazo zomwe zikutani pali mafunso ambiri. Kodi chitike nthawi imene icha akubanja kuti pochani alipo amene auza kunena kuti mwina tilowerewo fa polisi yathu ndiye kutha ntchito sukuti mayankho awawa ilibe ili nawo koma chochitika kuti apolisi wakhale chete pankhani imene ndi chani chifukwa adarengeza iye ayitithandizireni iye ayipani nambala iyi sakubwera ndi kena kalikonse konena kuli chete chifukwa Amalawi amenera kuuzidwa kunena kuti kodi pano akubanja ndi apolisi akukamba motani pano kafufuku ali motani kodi nkhamu ya galimoto ija ndi andani chidachitika ndi chani galimoto tikuyisunga tikupanga motere sangafotokoze china chiyonse komabe kungubwera ndikupatsa anthu update ya sure chimozimozi nkhani yomwe adamanga anthu omwe amanena kuti akuwaganiza adapha Victoria Pope sitikuziwa mpano lero kuti ku court tapita soliti sitikuziwa kuti ku high court akamba kwa nkhamira mesanso akuti ali kujeni mati ku alimandi kaya ku alimandi komano aku court tapita liti chifukwa chokuti akubanja kufuna kudziwa kunena kuti akakhale ndi mayankho tosefe sitikudziwa adongo apanga palede anthu aja koma kumakhala mafunso ena boma lomwe mafunso pamene chati madzoti pachitika chakuti kodi anthu amene wawa apita ku court liti mupita nawo liti ku court anthu afuna aziwe kuti date timamva tu mulandu wakuti ulo wemkhoti nthawi yakuti anthu akuti wa Steve ulo watsikula kuti nkhondo musaineni a Steve mlandu wa kuti mulandu wanthu makuganizira kuti adapha Victoria Pope kuchigomola
ulowa mukhoti liti komanso anthu ena amapempha kunena kuti kodi nkhani ya owitika singafufuzidwenso kawiri chabwino singafufuzidwenso kawiri ngati tifuna tizifufuzanso ngozi ya uchikangawa kodi nkhani zake zili mafunso ochuluka Yes. kodi ya Alan Witika singafufuzenso kawiri so pali nkhani zambiri koma nkhani imeneyi Ya ulilongwe mwenye anthu akufuna update yomveka anthu akufuna kudziwa chenicheni nkhani somakhati kungozizira mwamtindotero muyitenthetsatenthetsa kenako basi chete ngati medasowera ya agalo aku State House simazi kodi agalo adapezeka nkhani ya kapena mukufufuzabe kuti agalo ali kuti agalo maina nawo ndani agalo sangala nzina ino agalo makhani maina awo analibe maina basi kana mwenye kuzizi kabena ina zizili ya agalo ija chete aku State House follow aja basi tose zi iyai musamatero mudzapatsa Malawi update choyenera kudziwa ndi yafa zinapereka basi mwina nkhani ndi yachitetezo kapena kuti tikaulusa ndi kuti kufufuza kwathu kukhala kuti kusokonekera maiko anza tuti maona amabwera anthu ndikunena progress report ya zimwe zokamba yes koma ntchito yo ndikumata apa agalu ali pakuti ndikumata gani yabo ili pakuti mwenye osowa zili pakuti zomwe zikufunikira nzomwe kunena pano kukhala chete kumathandiza anthu adzikamba zinthu zabodza ndikukhulupirira zinthu zabodzazo mumafasa mpata anthu lankhula zinthu zabodza inu mona ngati mukupanga control ya information koma ayi tili dziko la democracy ndi lamulo la access to information muyenera kumakamba zinthu zomwe Malawi akufuna zomwe akufuna kudziwa ndithu amva ndithu nakuonani mulali ndi anthu amene amayendera bwaira hospital data kuti sivu kuzateniso kuliro kapena sindino mwe kujatu adapita mwa chibisira kana ngati wazembera choncho adapita ku ndithu sadapita pa gamuto yawo mwina amene anthu amadziwira adakuvala ngati kokakhala ngati mmene ngani bwino antuna anakayendera bwaira chipatala cha bwaira chabwino ndi director amene amati wa zaumoyo ndi zaukhondo kumeneko ati iwo anapeza zotani kumeneko akuti anaona kuti ndalama zokusinthana manja komanso anthu ogwira ntchito ku chipatala akukalipira mapatienti komanso chinthu china ndichokuti anthu amafunsa nkhani yokhuza matenda awo pagulu tizomwe anaona umayenera kulowa muchipinda ndikufusa adokotala kufusa alisadufowajesisu kamadwala kunena ndi akuti amatha kuwaitana anthu pa mwina anthu 7 kuwaitana kumafusa kudwala chani kumalemba iwe kutani akuti zimene zozumalatani atafika pa gate tambirani pa gate Steve akuti adaona chani pa gate yayi atafika pa gate apizo kuti pali magadi ena amene akupanga demand ndalama kwa patient 10,000 kamufuna kuona munthu kapena kufuna kuti andikuthandizidwa atanonso ma clinician ena akulandira ndalama zokhuza nkhani imene ya alandire chithandizo inali ndondomeko yabwino kwambiri komanso nkhani inoti mina anapfeza kuti magrinisha namamaliza kulemba matenda munthu asanafotokoze nkomwe asanamalize nkuyankhula zina ndi izo zomwe anaona ndi maso awo adapita kusamati ku chipatala chapafupi pa nthawi yake yes komanso pakati apatula nkhani angapo anagwirizana kupanga nkhani yokhuza amene zinthu zilili chipatala ni nkhani yabwino kwambiri ngati nduna ndimakumbuka nthawi imene amumba kupanga ngati zimene anthu ankanena koma zimakhala zinthu zabwino kwambiri ali ku trade kucha kuleba kuti koma zimakhala zinthu zabwino foti nduna imakhala ikukazonera kudziwa kuti chikuchitika kwenikweni ndi chani so apapa zinthu zizavumbulutsa zinthu zitatu mbali zonse mbali ya ogwira ntchito chipatala mbali ya boma ndife aini ake chifukwa mukaona iwo akuti atafika analembesa dzina lokuti I think mese banda kweli ya 36 anapatsidwa nambala ngati patient wa number 200 pa tsiku limenelo ndipo anadikira for 3 hours anafika mamawa kumalandira chithandizo masana kuti vuto loyamba pa nkhani imeneyo ngati analandiridwa patient ngati patient wa number 200 komanso anakhala 3 hours ndi vuto la boma si vuto la chipatala one chipatala chabwairacho chimene wakhani tinganena kuti zipatala zing'ono ma health center ma feeder hospitals muchengerezi ndeni koma likuyenera kuyang'ana kuti chomwe chikupangisa anthu
over 200 chiwerengero chambiri kubwera pa tsiku limodzi. Komanso munthu kudikirira 3 hours. Pamene malamulo a World Health Organization WHO amanena kuti munthu amene udikira 30 minutes ku chipatala kuti athandizidwe. Koma ngati apitira 3 hours ndekuti vuto ndikubomako. Chifukwa chane anthu akubwera uko ndekuti zipatala zina zakwena ambe kuti zing'ono ziliko ngati ziliko ndekuti chithandizo chiliko kumeneko kapena kumapanga lifa kubwera. Ndifaira anthu akuthamangira kwambiri kubwera ndijani. Ndifunso omwe boma ali kuyeneranso kuti kuzifunsa. Ndicho sangalatsa kuti anapeze kuti ali manamba 200 atenga 3 hours. Yankho limene lolo anthu nawo alitenge ndikunena kuona kuti kodi malamulo a WHO amati chani. Vuto limene silabwayira ogwira ntchito kubwayira. Ndi vuto la boma lomwe likupangitsa kuti kumeneko kukhale anthu ochuluka choncho. Anthu ochuluka choncho. Komanso ngati nga 3 hours ndekuti ogwira ntchito ndochepa. Osakhala kuti akunyala-nyala. Ngati akutenga 3 hours ali pazito kuchuluka anthu ndekuti anthu ogwira ntchito ndochepa. Ndoti limene lolonso ndofuna kuti boma lione kuti akakhalenso pansi kumeneko aone kuti kodi tichepetsa bwanji kufika pa 30 minutes. Chabwino Mwamvesese imene ndi vuto la bomalo kumeneko ngati anthu akuthandizidwa mochedwa inde anthu ena mathu makhala onyinyirika. That's why pakubwera no vuto lonena kuti maklinician akumamaliza kulemba odwala sanamalize matenda. Ndekuti mwina ntchito yawo akugwira. Chifukwa chomwe chimachitika napitapo chipatala china chake mudalowa dokotala amene amafusa munthu ndikumatenga naye nthawi anthu panja amanyinyirika. Kwa manyinyirikanso panjapo pali chilaini akuchedwa ameneyo. Ndiyeni mpeze kuti inuyo clinician uja waona nzeru wambirimbiri alisafuna kuthandizidwa. Ndi akalowa walemba kuti ali fast kuti amalize nambala ija alipo mwina anthu awiri chipatala chonse akulemba matenda akutani zimene zijazi ndi kuti ndikuvuto sola chani laboma. So nkhani yolatiza ma 10,000 anthu nawa adakaitana apolisi amanga amafufuza kaye amafufuza koma auza ICB. Kali mene luwima si wonse amene kuchipatala kuja kulandira ndalama ndi anthu ochepa. Komanso kukwena kuti kuyikidwe ma system omadzoti uyu ndi wachipatala kapena ayi. Chifukwa chokuti mzipatalamu mwalowerera ma agent kuchipatala. Yes, aliko ma agent samagwira ntchito chipatala. Komanso mutati muona ngati kwizi kucha madokotala sadzowana manesi sadzowana. Chifukwa cha department kuchuluka wina aliyesa kuzongolowa kukhala ngati dodo akozobanga ngati dokotolo kuna mizani bola waika kajaka inu munkhulupirira bwana kuthandiza sanga kagadu uja upanga zimene zijazi akuzunguka kusero ndalama ja clinician uja dokotolo sampasi koma ngotenga munthu ja kumpitisa kusogolo uyu ndi bale wa dokotala. So pakwena kukhala ndondomeko zabwino zokuti bomalo liyike kuti zinthu zote kandi chani anaona tifati pemphano amene mudaona anthu akonda ma 10,000 amene lamulo likitani ligwire ntchito. Komanso zomwe ndakambazi kunena kuti zilaso chiyang'ane ndi zipangizo ndikusanisizo chakukwizi ku X-ray from Monday kandi nthawi inonso ya Sunday kumakhala kodzaza kodi kuli ma X-ray angati nkhani ndimeneyo koma ndi chipatala chikuchota anthu atumizidwa kuti so mavuto enawa apangidwa exposiwa siya kuchipatalako ndokhuza boma lonena kuti ndikayang'ane bwino pa nkhani imeneyi. Tikapitana kumbali ogwira ntchitoyo ndizoonadi si onse amene aloyipa kuli ena akugwira ntchito yabwino ananenanso kumeneko koma kuli ena amene akuyipitsa. Anthu oyipitsawo amene wowokenoti aziwike abwere pa mpalambanda ngati amandira ndalama amangidwe. Kuli anthu ena ati amalankhula kuwalankhula mapatient pa zifukwa zawo zosadziwika bwino kwa chauta zimenezo ni ntchito yolakwika kwa munthu amene ali wachipatala. Tikudziwa kuti ali ndi mavuto mwina mbanja akunyumba zimachitika ndine munthu mwina amene amabwera mwina chani komanso chikupangitsa kuti anthuwa sitingasekerere nkhani yakatangale kuti adzikhala kufuna kuti ndalama zitani mwina malipiro lochepa. Komanso chinthu china takamba kuti staff ikuyenera kutani kuonjezeredwa. Chinthu chinanso chomwe chimavuta hape ndife ineyo ndikufuna ndithandizidwe mwasanga ndizithamangira ku business wanga ndimayambitsa kutenga ndalama kupereka kumunyengerera munthu ndina ayatiyamba ine kaya mwamvesese pa gate paja ndafika namba yanga 200 chakuti ndafika nthawi yokuti 7:30 amaliza kuona odwala ndifuna ndilowe nditenga 2,000 kumpasa gadi atatero ndikangolowa kumene alipo akakane ndalama chifukwa anthu ambiri katangale mumamuchiwa force mudapangepo mulibe momu katangale koma mukupanga ndeka koma kuti mapesa mwakuba muba
Zona. Ndandochepa uma makana ndisenja nditimo. Kuda ileyo basi ndikhale pa line Ife anthu ife. Timasonde amene timayambitsa mzipatalamo. Mwamvesese? Kufuna kuthandizira mwansanga. Munthu wina abwera 5 koloko, ife tabwera 9 koloko. Mufuna mukakhale oyambirira. Kumafana yakhale oyambirira. Tutenga ndrama kumpatsa clinician, tutenga ndrama kumpatsa nurse, tutenga ndrama kumpatsa ward attendant. Mwamvesesa? Leta ona anthu aja kuoneka ngati ndanthu oyipa. Of course so ena aliko amene akupanga zolakwikazo koma ndi ochepa. Ndifake noti boma like system yonena kuti anthu amene wagwidwe achoke foti akuononga mbiri ya madokotala ochuluka. Nkhani ya mankhwala kubedwa kwa mankhwala kukuyenera kuti zinthu zazilowe digital kuchipatala kuja. Akamatenga mankhwala sonkhala mbuku mukapita ma private enake masuku anamalowetsa mu system. Mankhwala kuti achoka ndekuti zimaoneka kuti lerolo kwachoka mankhwala mwakuti auditing yake simavuta komanso nthawi yake unali ndondomeko yomwe inazayamba mankhwala aboma ankadinde mg yes pano kuli lero munthu abe mankhwala amachita kuoneka kuti aboma awo kodi bwana Munthalika simungalamule kunena kuti mankhwala aliwonse amene ma suppliers akubweresa aziauza panga mankhwalawo azidindidwa kuti Malawi adinde mg ngati panado mg kandi amoxicillin pasikha chidindo cha mg ngati munthu waba kwagulisa pharmacy chiza kuoneka kuti uyo imene system omwe ingayike mbalo ya reforms yomwe angathandize zinthu ngati zizo ndipo mali ni nkhani yoona mbali yonse zipatala ndi zambiri kodi ma health center mupangidwa support chito ikuyenda mmenemo equipment ndi abwino zipatala mwanthu akwanda ndamazoenda komasogwira ntchito ndokwanira ka motivation pamenepo zimenezozo ifeso anthu ife ndi mbale wanga ndikhoza kungopita timapita kuchipatala teni koloko Zathu abwera folo koloko osayang'ana Zathu abafoko koma tulusandra amafuna kumpasa wina wake ndizolakwika ndi anthu amene akuchita izizi akuyenera kuti tonse titengepo gawo zilekeke a Steve afika kumene kuja akhale panzere mena apezera nzake bwino asatenge ndrama ndopereka komanso inuyo amene mukuona munthu ayika nambala masiku ano ngati mukuona wachipatala kuchita za chinyengo imbani nambala itiyo imeneyo koma ntchitoyi ndiyothandizana chabwino tinganene kuti anthu akupanga onse akubwera kupanga zolakwa koma mbali ina kuona nkhani ndi vuto la boma chabwino ngati mukuchuluka anthu ndikuti ma health center achoka anthu aone kumeneko komanso ngati anthu athandizidwa mochedwa kusiyana ndi lamulo lomwe boma la Malawi linasanira WHO kuti munthu asatenge 30 minutes tionenso pamenepo ndikuti staff ndiyochepa chikupangisanso anthu okuti azithamanga kulemba sanamaliza amaona anthu achuluka apanga bwanji tionepo pamenepo ngati dziko ngati ana kukhala group consultation pakhoza kukhala kuti pakulakwika ndi achipatalawo mwina polingalira kuti anthu ndochuluka kapena staff ndiyochepa kapena ongokhala ulesi chabe komano kufusa anthu pagulu kapena malums ma facilities malums ndochepanso mwina komano tiyesese kuchipatala kuti munthu akabwera zimfusa matenda payekha matenda ena ngovuta uchula matenda ena ngovuta uchula ine pali ndatenga chidogo sikunena ndinama mufoni palimo koma ndikana dokota ndafotokoze kuti pali zakuti yes gwede lero program yake tikuchita mwa mtundu otero kuti ayi zimayenera ziyenda mwa mtundu otero tikabweranso pali nkhani zochuluka takhalani pomwepo program ino ikupitirira. Supreme Machinery and General Dealers kupwekesa ulimi komanso value addition pa mtengo wozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, ma groundnut sheller, ma thresher opundira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma handheld power tiller tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma chaff cutter, ma grain crusher opangira ufa ndi chakudya cha nkhuku ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani Catholic Private School. Phone 0984 519 062 0883 431 321. Gwede tikulandireninso kachikena program imene tifuna uzukuta nkhani zosiyanasiyana. Steve pamene akunena kuti ati tione mbali zonse kuti chipatalacho chikuyenda mwa mtundu otani komanso ngati boma siwatero choncho Steve kuti mbali imene tichite mwa mtundu otani. Yes. Tione apa nkhani ina imene tifuna kuti ndikulandirenso kachikena ko.
Wow. Abantu mufuna mwauze nkhani ina ya mtundu otani mazulu ano. Chipani cha Congress kulina di Malawi Congress Party Revolution for Change of Leadership. Chabwino. Chidani nkhani watu nkhani yende abitai. Chifukwa imene simofuna nena nkhani imeneyo. Ena amati makondo kamba nkhani za chipani pamene paja. Ndiye kumatsedu ndi nkhani kuti mene wakambirana atu. Chipani cha MCP. Chipani ndiyo chimapanga boma. Chabwino. Kuchipani ngati kuli solakwika. Boma soli makhala lokhota. Chabwino. Mwamvesese. Alright. Mina msamvesese. Mwina muyambire pamene. Sogoleri kunoko sitinavotepo president oyimapaeka. Sizingatheka. Timavotera president wa. Wochokera ku chipani. Chipani ndicho chimamika mtsogoleri. Chabwino. Kuti chipani chimakhani masapota. Chabwino. Mbe chipani ngati chini madecisions olakwika. Chifukwa manifesto ya chipani ndiyo makayendetsa boma zina zomwe zimayikidwa mbudget mucha. Mwamvesese. Chabwino. Ndeno chipani chija ndi gulu la anthu lomwe limaganiza mosiyana-siyana ndipo kulibeko ubale kundali. Ndenga atakupanga zinthu zolakwika zimayikisa so kuboma lomwe bomalo limayendesedwa misonkho ya Malawi. Chabwino. Ifake timakonda kukamba za chipani pano. Mina ndikufotokozereni, mina simmadziwa. Chabwino. Anthu amene wawakalowa mbomamo chipanicho amakagwisa ntchito ndalama za inu ndife. Ndenga ati kuchipaniko akakhala. Endi chipani chili pamwamba pa boma. Chabwino. Kawiri. Endi kuchipani chomwe chimachitika havi ndionena kuti fundo ikatuluka kuti iyi ndiyo tere imakaonera kuti imene itithandiza sitonongera mavoti so nkhani makaya mavoti maona nkhani ija tsopano ndiye ku chipani cha MCP pali anthu ena kumeneko amene akunena kuti ayi mtsogoleri wa chipani cha MCP Lazarus Chakwera atule udindo wawo ngati mtsogoleri ku chipani chimenecho. Akuti chipani ana mbuyomu zaka za mbuyomu 2021 ngulu limeneli la MCP Revolution for Change of Leadership lidayamba lakumanapo ndi Chakwera kuwachenjeza kunena kuti akapangidwe kanu ka ulamuliro wa mene zikuyendera zinthu kakuoneka kuti ndi mkatikati mwa chipani sizikugwirizana tikagwa chinthuchi. Chabwino. Koma kuti akuti Chakwerawo sadamvere langizo limenelo. Ndi chifukwa chake Amalawi ati Amalawi sanavotere MCP kunja anavotera Chakwera kuti atuluke. Wadavotera Chakwera mese nditsogolero atuluka. Ndakuti iwo atanazichosa kukhala ndi ma structures. Chabwino. Ndi kungokhala ndi anthu ena ochepa amene angagwirana uchito anthu ena akunena zinokuti umbono ndona kuti ayi adakatenga anthu kutchalichi mphekesera zimatero ayi adakatenga anthu akubanja kwazungula ndota chipani chizina zomwe zinati pakisoti ziruze anthu akongeresiwa amafotokoza mwamtundotani mwamtundu umenewowo ndewo wakunena kuti adakufuna kuti Chakwera atule pasuli ngati mtsogoleri tamvaponso enaso akumabwera makalata kunena kuti ayi Chakwera achoke. Yes. Chakwera atule pasuli nthawi yawo yatha matemu yawo anatha ena kuti ayi temu yawo nimene ya dziko komano ya chipani chawo amanena kuti imene temu ya dziko mwe Chakwera anakhala 5 years koma ku chipani akuti amapereka kwa zaka 10 imene adakhalira malemu John Tembo. Chabwino. 10 years yawo itatha kuchoka 2004 kena ku 2009 2014 adasiya temu yawo ya matemu awiri Chakwera namba 2014 kufika 2019 inayenera kuti tere pamene yawo yamba 1 imeneyo convention inachitika 2019 kufika 2024 25 ndoti matemu awo awiri atha mwamvesese akuti chipani icho chimatero ndinatswa ina kunena kuti pakuena kukhala convention nthawi yawo yatani yatha ndekuti anthu ena kunena kuti yayi iwo adamata kati pomutse DPP ikakhala kuti ya blanda so akumatengera chisanzo ati cha munthalika kuti amunthalika anachoka 5 years komano zifukwa zomwe anthu adachosera DPP ndi MCP panopa muzizoona nziwiri zosiyana. Chomwe chinachitika nthawi imene jayi 2019-2020 analuza koma analuza chifukwa chokuti ma figures kunali kuti chigamulo chatuluka choti 50% plus 1 masamu mamazuwa kuti Chakwera ndachili maphatikizana awi inakauti DPP inapeza so strong partner anakatha kupitirira kuphatikizana wawo so ababa ndikumazoona kuti ifeyo tinaluza chifukwa chokuti panali 50% plus 1 kapena tinaluza pafundo zathu zinaso zomwe akwena MCP kumata azikonza zimenezo kodi tizizauza kuti tinasiya zinthu motani anthu azanena kuti
tanasiya botani pano zinthu zili motani, motani yes. so zonsezo aungesa kuena kuti anani azionesese bwino bwino MCB ndi anthu ada akunena kuti awawa MCB revolution for change and leadership akunena kuti atule paso udindo achakwera ndipo convention ichitike chaka chino kapena chaka chamawa kungoti chokere MCB mboma kwakhala kuli mpungwepungwe maonapo akukana leader of opposition atasankha kuti amene yasitikufuna komabe adamvera leader of opposition ndi omweyo magulu osiyana kunoti achakwera achoke pakasankha director of recruitment ena manoti sanatsate director of recruitment mai wokha uena kusankha national executive koma ndi president kai wachipani committee sizoti baipo constitution yawo imati motani koma kuli mpungwepungwe kukongeresi ulipo nkhani ya utsogoleri ya ndendofunika kuti 2030 kumatokhala kutali kukhoza kukhala pafupi Steve ndi pafupi ndinoyo kuti anthu azachikhulupiriso chipanicho nthawi yake nditiyo ndinoyo ndakhale basi ndikukambirana ndikuona kuti malamulo akuti chani fankhani ndikutsata malamulo basi achipani zimwe zingatani zingathandizi nde ena akuyayi ena kunali pakati patasowa kunali makala atachisisi kulembera atitsogoleri wakutiyo sitikumuona bwino ena kumaona utsogoleri wanu akumenyera chako chakuti akumayitanisa anthu kunyumba kumapasa matomba achimanga ndima 50,000 akufuna utsogoleri wanuwo anthu anawatisana pafola mutu ya MCB nazikuyenda mmasamba mchezo awo kuli takonza ni chipani makosana nthawi ndiyo koma zimachitika choncho mavuto omwe waso ku DPP adalipo mavuto omwe ku UDF adalipo mavuto ngati amene wa ku People's Party adalipo ndale sinjira ya mtanda sikupemphera kumeneko ndale sinjira ya mtanda ndale nkulikhana ndalo ndalo menozidziwa kuti uyagwe uyatero choncho uyagwe eti makhala magulu osiyana mafactions osiyana amasekerana pamaso koma alisandika gulu kake koma makhala kuti ndifike apo ndimponde ndale winanso chabwino makambangani ya ku UDF kupombana na chikalata chimene UDF yatulutsa kunena kuti iwowa kuti sali pa mgwirizano ndi chipani chimene cha Malawi Congress MCP paja kuchitikaso zisankho za padera kumadera ino mwezi nakanika pa 6 September yes padera limene ndi kuntakataka kudetsa so anthu anaona chithunzi china MCP apangisa sonkhano ndikuona anthu ena atavala chipani cha UDF kuti ife UDF tagwirizana zavotera phungu wa chipani cha shadow wa chipani cha Malawi Congress MCP ngati kuti ali mu mgwirizano ndi akuluakulu a chipani kudzera kwa secretary general awo bambolemana nena kuti ayi ife sitili pa mgwirizano ndi chipani cha MCP komanso wachita izi tifufuza ndipo alandira chilango ndipo ife tipanga support candidate wathu amene ali kuti ali kumene kokoyo wa UDF umeneko kuti amene wowo ni makonstituency governor ni ndani kapena akuluakulu a chipani ati sana atume kapena zimatha kutheka kungwapatsa anthu matisheti ndi ndale Luis ndi ndale izi ukhoza kungotenga tutapanda matisheti muzaima munene chakuti anthu chani opanda somwe program yabwino bwino bona kunena kuti kodi amitupisana kwambiri ndi ndani izo ndizochitika komano UDF kunena kuti sili pa mgwirizano ndi chipani chimenechi cha Malawi Congress Party komanso sinanene kuti UDF akavotere shadow MP wa Malawi Congress kuntakataka afufuza nkhani kuti azoti chinachitika ndi chani koma zofunika kufufuza ndale zoneni zimene ni game anthu amawetingana kuti ndale singathe kunena kuti zoti yayi ndiwo kapena ndanyamata ngopatsidwa matisheti ndakaimeti isokoneza anthu mito ationa UDF akafufuza zatuuza kuti mata abwera zatuuze sakale ngati nkhani ija fanka mudzifufuza ndikutiuza kunena kuti tapeza zakuzaona mafunso ndi pano anthu amakhabe kuti agalo aja napezeka sanapezeka agalo folo umatana so state house fa budabwera kumauza Malawi agalo wasowa agalo wakuti tamanga agalo aja napezeka sanapezeka ngati napezeka analandani state house ukuchitika mwakuti tatiuzeni kuti solo mwakonza pano komanso izinthu zidatere zidalipa zimangothera momwemo ayimwena iso on security purposes kuti muna wenkhani atiuze muzatiuze kuti sitiuza amala madikira bali zoti kuti adapezeka kuti chabwino nangapena anapezeka ta galuyo munatani naye chidachitika njani kuti mufufuze kuti agalu pati mafunso ambiri mpiri
Gwede timatero choncho kanthawi kake kameneka kamakhala kuchepa chabe koma ndimakhala kutazukuta nkhani zosiyana-siyana. Steve Kondo banda mu studio muno kuzukuta nkhani zosiyana-siyana. Charles Mpinda ndamene ali pamenepo kukonza zonse kuti zonse ziyende bwino komanso pamakena anyamata kuti thandiza pamenepo kuti zonse ziyende bwino. Tikumanenso lachinayi likubwerali program imeneyi ya Gwede dzina langa Happy Kasinja banda mwakoma nonse. Supreme Machinery and General Dealers kupwekesa ulimi komanso value addition pa mtengo wozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife ya Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, ma groundnut sheller, ma thresher opunditsa mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma handheld power tiller tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma chaff cutter, ma grain crusher opangira ufa ndi chakudya cha nkhuku ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani Catholic Private School. Phone 0984 519 062 0883 431 321.